Kita dari kelompok 8 ingin mempresentasikan zat kimia suatu produk, yaitu pemutih pakaian. Saya Puja Satria Tawakal dengan NIM 102082430057. Perkenalkan, nama saya Nazara Febian dengan NIM 10208243061. Perkenalkan, nama saya Bagus Prayoga, NIM saya 102824300076. Saya Dewi Asi dengan NIM 10208243007. Pemutih pada pakaian digunakan untuk menghilangkan noda membandel yang menempel pada pakaian. Pemutih yang beredar di pasaran umumnya mengandung senyawa hipoklorit sebagai bahan aktifnya. Larutan pemutih mengandung senyawa natrium hipoklorit atau NaClO dengan kadar 5,25%. Sedangkan serbuk pemutih mengandung senyawa kalsium hipoklorit atau CaClO2. Pemutih merupakan bahan kimia yang sangat reaktif. Mencampur bahan pemutih dengan bahan rumah tangga lainnya dapat sangat reaktif. Natrium hipoklorit atau NaClO. Senyawa natrium hipoklorit merupakan senyawa pengoksidasi kuat, yang artinya bahwa senyawa ini dapat menimbulkan korosi. Senyawa natrium hipoklorit berfungsi sebagai zat pembersih dan pengoksidasi. Menurut National Fire Protection Association atau NEPA, senyawa natrium hipoklorit dianggap sebagai pengoksidasi berbahaya jika konsentrasinya lebih dari 40%. Sedangkan konsentrasi di bawah itu dikategorikan tidak berbahaya. Berdasarkan pedoman penanganan natrium hipoklorit yang dipublikasikan oleh SLAC National Accelerator Laboratory, menyebutkan bahwa senyawa ini akan menghasilkan gas klorin ketika bergabung dengan senyawa asam dan senyawa lain yang mengandung amonia. Gas klorin adalah gas yang beracun yang menyerang sistem pernafasan, mata, dan kulit. Selanjutnya ada bahaya dari pemutih. Yang pertama, bahan pemutih pakaian umumnya mengandung senyawa klorin yang dapat merusak serat kain dan warna pakaian. Yang kedua, jika air bekas cucian yang mengandung pemutih dibuang ke tanah maupun ke sungai dapat menimbulkan pencemaran air. Yang ketiga, dalam pemutih terkandung zat-zat aktif dan bahan-bahan yang bersifat korosif, yang dapat membunuh bakteri menguntungkan dalam tanah, akibatnya kesuburan tanah dapat terganggu. Yang keempat, senyawa klorin juga dapat menyebabkan iritasi pada kulit. Yang kelima, bahan pemutih kulit yang mengandung merkuri atau raksa yang berlebihan dapat merusak sistem saraf. Yang keenam, menyebabkan karat pada logam. Cara mencegah atau menanggulangi dampak pemakaian pemutih. Yang pertama, selalu membaca label pada kemasan. Pada label, biasanya terdapat petunjuk penggunaan produk secara aman, komposisi bahan-bahan kimia yang ada di dalamnya, serta pertolongan pertama yang dapat dilakukan jika terjadi kesalahan penggunaan. Yang kedua, menggunakan bahan atau produk pemutih secara wajar dan sesuai kebutuhan. Yang ketiga, menggunakan bahan atau produk pemutih yang mudah terurai, sehingga tidak mencemari lingkungan. Penggunaan pemutih yang mudah terurai atau biodegradable akan mengurangi pencemaran sistem air. Yang keempat, menyimpan produk-produk pemutih di tempat yang aman. Sebagai contoh, menyimpan pemutih di tempat yang tidak bisa dijangkau anak-anak. Yang kelima, tidak membuang sisa-sisa pemutih secara sembarangan, karena dikhawatirkan dapat mencemari lingkungan. Dan yang keenam, mengurangi penggunaan pemutih buatan dengan menggunakan bahan-bahan alami sebagai pemutih. Misalnya bengkoang untuk pemutih kulit, stroberi untuk pemutih gigi, dan jeruk nipis sebagai pemutih pakaian. Jenis-jenis pemutih. Yang pertama ada pemutih padat, yaitu bahan utama pemutih padat atau bubuk pemutih adalah kalsium hipoklorit dengan rumus kimia CaClO2 dengan secara umum dikenal dengan kaporit. Selanjutnya ada pemutih cair, yaitu bahan utama pemutih cair adalah natrium hipoklorit dengan rumus NaOCl. Zat pemutih ini dibuat secara industri melalui elektrolisis dengan pemisahan minimal antara anoda dan katoda. Kesimpulan yang dapat kita sampaikan adalah pemutih pakaian mengandung bahan aktif yaitu natrium hipoklorit yang dapat digunakan sebagai zat pembersih sekaligus pemutih. Di dalamnya terdapat gas klorin yang beracun, dapat membunuh kuman karena bersifat yang larut di dalam air. Gas klorin juga dapat menyerang sistem pernafasan, mata, dan kulit.